Stiže li Lebanje? Stiže. Šta je? Opet autobus? Ispred nosa mi pobis. Jao, Radiša, znam tu priču. Ajde, požuri. Ajde, razredi malo malo. Dosta! Hati! Daj se gdje. Daj vatre. Evo ovaj duvan. Ujutru kad se probudim, usta mi kopom i jara. Jer i tebi? Jeste i meni. Baš smo mi zavrnuti ljudi. Pa jeste, zavrnuti smo. More ti nisi, Radiša.